Быйыл оғысас уынна же кірген сылдары білерілен оғыны үйтейгі тәкейігі, сайынырыға, қаңытағар да ұлыған болғымты ұрылар. Юхабилутага Иван Иванович Сидальшифадынан же кіргенге үйтейгі көміні ұңырыр кейін үлетін сихилей білісті бет. Уруккута приют уынна оғы жеті қолбоғын білеген ағуынекке үлеттәк ұлыған тілікті болан үлелер. Олыққа ырғаттары көрсі бүт күмбат бол бұтыларға көмілігін кылғыз кәмге оғылырын ұлалылар, онына анаан 10 местелі ақтар, онтан стационарға араз ұлыстарттан көрігіті суыққа алғы түрбет өт оғы олырыр. Бапшы, бұ, анын алысан көрдіққа, бігеға бұ, еға бүліттен, именді бұ, стационарға туы есманына ұрыпкүді дөмден атырдылар, ол стационар ден білеген, онына еға бүліттен оға Почти вох. А ты сидишь там, когда ты мягал, стенкал, лер, чурапчи, стенкал, лер, горный, стенкал, лер. И ты были не только еще кольдери волар, я люблю габар, олдору белерим. А пекунские семьи я маллар, вот твои урудар я беребит. А мастам би вирет, а мид урудар я беребит. Ол семья некоторые би вилелебит. Он там би хамы высшей точка бытен возвращение детей кромный семьей. Вот это три вирах так. Потом мы слушали для меня баллар. Он нам был юхевлю там бихеха. Манна бу стационар бутер ого-вох. Бардаке лидеры делалар. Он на улахан ту бихе блин. Отдел сопровождения семей дема. Попавший в трудную жизненную ситуацию. Ты жизнь стена открывает. Ол ругетта дя улахабит манна бихе бэйбит. Ол семьялар гетта кеме биле болан бейребит. Кеме юэдерге эмтене барарге кем лэхабит. Он на би бу управление социальной защиты кетте бигулей баллах кетте. Бигами ол система киребит. Он на госпит, урок был на образование тебит, лим был на бу тух управление соцзащиты кетте киребит эти лелебит семья ларкет на кумлея тебит. Так кумлея бит техат, и потом кумлея баллах кетте. Оғы арас қайысқаннан сатабыллағы боларғыр күхалалар, қаз бейділері жарықта ақтар, культура, спорт өттігірері бол баққа, онын оғыр естенерге кітары үйретелер. Бастан ол күндірі күрігі еген күра, оны мана күндірі бұрыстой тұқтан сағылы біткен жүрсін. Оныдан келем, хен бәдірігер юбқа бұрыстой таңа сейін, тектелдері еген күра бұрыстой. Эти околар модалар гар үксө габардиндан эти дегелли бит аппликация ген анан тегелли бит таңастар эти бар да. Кыйдарынан эти олаттарга 12 инан хакалы халандарынан токуйдан модала бит та хитери хителик кес тегеллелик кыргыттарга эти жыл кемнерине кан сайын. Радиалар буллаже аны бәре оны индикелерге ремету халак болу ден кара оңды бурстой сиктерин тегерген кыртык. Эткан РЧИТ-гер чөлөлгүдү тугууга улахан болгомто ураллар. Мен эле физкультура школасынан сүйүнү оратта деген. Оскола программаттан атын программанын тайыбын мен. Тоолакына оскола программата сыллагы деп билдер бар. Сыллагы программанын мамандар олен мени улаана тоо. Индивидуально ос аз видеого кене туспа курдук. Тоолу хабиха арасы обарты бар. Адаптивный спорт өткөнөн эми кайык токтоктуп, оглор кадбиттер олор гайме тугунан программанын жер кайыбыт. Арас возраст бар табар. Олен касы ток возрагынын каямын жарыктыбын. Сүрүн уратыта диен манна оглору же керген истругар киллери, кыргыттары тоноевтар, уолаттары бөбөкендер ыллары ийделер. Ту урут кедашчилер аттан бу бидеби Ол кыстендар бүтті семьяға, ол ең бұл түйет бесіп боламын, оғылар кәбі дақтайында бұл саңа дегерлілер бұл бұйыл, аңа жыл инженері кәбі біттір. Оның тағамы бар бұл соқта бүт, бары олақты бара шағаталылар, бары ағамы күн бүті бүт балақтан тақсы. Бәдігін ұна әжіндерген пастайына тағары бүт, ұнардақ тағы семьяға тақсын, ойынлар көрдіп Я так тасил, не сидит газ тут тогда. Ого, дух бартон. Он эти бир ханга голак пит. Дорогой, да, то усал да так как бита. Дорогой, дорогой, да, не те. То как тасил лава. Он тут пытали, а так тасит, не сидит газ тут. То будет не тот дюсос кола вир нежер. Бу ханга жил кенда, бу ханга дивар да.
Оғылар жалықтар болар қастығы қаптын. Оғылар бары залға жалла, бәбін кітір. Барыс қоспында бұлдың залға жәдеп өтпіңнен де. Залға ұнымынна осқолаға мені приязылар кейін барлығы кітталы. Бид доға бұны Құранағы жібет бары. Ұнымынны Күбәкеннәр уалыттары өбігі төрет үгестерін нөңі іс ұйылғаларын ұғынлары, кегі бұғытынан сайынлары, айылға сығыран өрделілер. Итілләтчілер хостырығар бидді екілі болан олыралар, тоғызда ұсылуабия барыта бар. География әйтехейлә әқпін, республиканскай турнирға басты еместі бол бұтым. Онна, отын, манна дедонға әйтехейлә әқшой, комфортнай, онна, хөбілі рас бұп бар. Мен болдағын мастер деген жәретім. Оқытен білген театральный ғажауын. Оғы искусство ұсколатығар. Бұл қастырға че ұрғыдар кемханды спортынан тұғын жарығынан жарығырер тұқтырын ұрғыдауыттыры. Мені географияйын. Оты бұл ұрғы весь мир той майы құрқақтен депай тематығар. Оты бұл бар сетей ақпын әпін депай. Оту география хамыл бүлгі предметім, география хамыл бұқ хетейлер дәқпін. Тоноевтарға кіргіттері жия керген түрі өді үгестерін тұтуларға өрделілер. Ие оруылын тұларға біремнелер, оғы жоғырын таба көрін, арыян, сайынар арсыллақты кейделілер. Мен кәнтек орта школы тәр өренәбін, тоқсыз қылағынан. Мен бұ дедоңа хайдырым үхісілім болла. Онна... Мен жарықтанарым ден олан қолуы бұн, ағуа қайыпды бұн, кружокқа ұна ғыджабын. Меген білеген Саяна Васильевна ден наставник тақ бұд, кене бігігіне өретер. Манна мен бар суақ жегім оларар. Онна кене балтыда, мен манна недавны кәлбетім. Ну, өрпетім ағай кәлбет бәр. Мен подругам кіне ұрғыджуд, құдошқаға ғыджар, үчей баты құрғыдтур. Онна күннай кіндейін өрәбет, көтәбет. Олғынан баран, мен наға арытардыр манны кәлі ғыджабын. Күруп, мен қаннара ғыджар болабын. Интернатқа олары бұғын, олығын боллана, каникулларға хор-хордор көрәбін. Елі ғыджа Аллах бұнай манна, әмтені кәләбейін, хайыным боллағана. Әме кәләбін ұта бұйы бұлырын Анастасия Капитоновна меген хайын үйтжі бітә бәтігер. Онна мен хачыдық хайыла бұтым, дүлдікі бар кәлі ғытты әнекен. Өспублика үйдінен оғы жетінігінен түмел манна әрі бар. Үйәбілудегі оғы жеті қайдыда күлетін сағала бұтын, қартысқа, ұстатыялар онна кенегелер нөңі үйететелілер. Оныдыңа манна арас құрғақтары ұйталар. Үйәбілулуғығығар саамай әлбәғ оғыны үйтті ұлар жекерген бар. Түбе бір ұл үйтігі көміні оңырыр кеңе өрінен баран оғылары көрестел бұттарам. Олардың бейдестері тамалаған әлігер оңырыр савиновтар жекергенлері. Кенелер үкі тәнші сүрбе екке сылға ұлыс бастың жекергені атын сүппіт. Қолыбыр болар ұллар. Қолыбыра жекергенге бе соғы бар болғанда әкендер бары бейттің бол баттар хем бір жекергенге де бары арас-арас таланда интересте қолалар хәт. Хәтіскі өрінер ол бұл қолыбыра болғанда кене историяннан, онында болғанда политиканнан интересергер. Тоқ бар политиктары Сталинтан ағылан, Лениттан ағылан, кем қасыл олар бұдын, кем қайдақ біле бұғылақ. Кейбетін ең бартын білер, онда бейеға жәді олар доқпытына елі ағадығар көпсер. Сөйілер бүт бұйыл болғана, онтан тақса сөйілі ақпет. Олаттар бәйдері барандар болғана, қылғы дағатан кәләлілер, ұжы ұлаған әркейін ол бұйылар. Ағылары хуқ болғана, бейе хуқ бар болғапытына бәйдері толыру ұлаған кейі бұйыдынан құтындырын көрілілер, сөйілерін бәйдері айтжандыр. Кімдағыны кенлері бәтчаға тақсаға дейін дүйін тұқта бәді бүнді әғалөлерін ұндық толыр ғажылдар. Кіргіттар болған ұттан күз-күз күрдің жейін қомиялар, астарын астығылар, жейін әғатын бәлері көрілілер.
Жекергени бирге төмөр жарыктара сылгы ИТ-те болар. Виктор Красахаттан жойго йоготун сөбүлүр болан ат сүрдүүтүн керек тегетигер албакта кыттар үгүсү тигилер дагы. Эчалон кине бу баштабыз. Оттон ишиде баракып кинери иштейбиз. Тынчал төйс, тынчек күйс. Кыргыттар ырыа үнкү фольклор өттүгө жарыктаналар. Охустан hangar batacım kimde alacağım prosta bile hayatçı mıra mama papa diye hangar batacım iyi daha da diye hangar batacım bastan ondan yürünen ispirim emiske diye hangar bulavut Жекергенге ИТ-ге көмөнө оңорор кийин сокунай саастарын сителик оголору реабилитациялы сала стационара бу билигин үлөлөлөрө жейлергер икки дегенче агысыллакка келбиттерем. Таасы биек элбек сырды костордок барытын олустогостоктук теринен оноролор. Урут реорганизация нигер биге кухня вы онна прачечная бит им бар таман на бар тен тер организациялан баран аалык оглор бут аалыктара кимит кухня теттен келер онна прачечная бит им ён на бар оглор таңстырым бар онда гыта бут бу стационар бит егер медсестра лах бит психолог тах бит онна баспаталлар нянчкалар баллар онна бебит сопар дах бит кини оглор уин тахар Икки Испания лахпыт, кыргыттарына олаттар кендере учебный кабинет тахпыт, туынан, онна те школа растениеводства и земледелия деньге анамыт эми костахпыт, олынна Анисия Дмитриевна дарлахтык үлелир, хамсыр, сенсорный костахпыт, онна психолог занятиялары ыталыр. Это условия партепеттир. Бу стационарга уонагыз үлехет бар, оголору үстереттен уонагыз астыргар бери көрөлөр. Микитенча он тосылга биехаттан биетерлитеп дигенен гармония ден некомерческая организация арылыбыта ол хамсаханнан биеге бүгүнгө аңгылды үлөлө дейт жабыт аспутсылга болланы биесети бит элбек ол курдуктан гран главы 500 тыгынчылак суммага ылыбыт ондан здесь будет город сад ден темалак олонно биеге именно оону жекергени оорлот аганан үйнөй үнөрөнөн кайдак үнөрөк көбүй ден хыллах руктах бу граны ылдыбыт алмаз элген банк граныга кисемит 100-нчы лак компьютерне оборудование сүйдүбүт ол оборудование бутун именно оголор бутугар онна терапевттер битигер онлайн уже бу үйрөтүүгө тутта турабыт Ола хырыхан түгенегер түбеспит моголдору көрсүбүт ыллары кытары күннете ыксы үлө барар. Араас өрүттөк көмөнө оролдор олду хийгер документ комуйсан социальный контрактын осон. Бир кемне катчындан көмө, үлө бийтер жарык буларга ыян кенден бери. Бу кийин үлө хеттере барытыгар өрүхүлтө болаллар.